hwnwi selaina. Yak bai yak romwi swmai tangwi khatungwi rwchapna. Ari o chwng sai mano, Bangladesh ba ari bojakhai. Sei chini bubagrani dabi bo chini ari o tini bachajak. Takhurok chwng pun masa maya bai, takhum masa maya bai, chwng tini kha bai khai kwrwi. Nok khungsa maya bai, kwtwng mothosa maya bai, nwng nini ha, nini jatino nwng phalai de, nwng tangwi tini kha bai tongna nang. Kha ta bai di takhurok bukhurok. Bui jese phano sanai, bui jese phano nokno chukli de phainai. Onek BJP ni bororok nokno belok phainai, norok abono khunju ta kandi. Tini ani poito tongo, ani biswas tongo, tini se bubagrani netritwe chwng sai mano je 13 jona MLA chini Tripura haste o jese rajniti dirgho din khalai phaiwi, bosor bosor 70 72 bosor rajniti khalai phaiwi, chwngo mas 2 mas bosor kase kai o chwng tini 13 jona je MLA mamani abo belai chini gorbo. Samni netritwe, bubagrani netritwe. Aboni bagwino chwng kha bainani tamo kok tongba? Ang mungsa phano ang Tripura hani joto lukurok hamari manja sitwng, bubagra motha khamani motha takurok sitwng, jesa party phano khaidi, kebono hamya saya, chwngno thumwi motha khamani tamo tongna se bubagrani saya, Jomota Debbarma hiya, machaya maniya khana chimaya, bubagrani maya, bubagra le kabu, raja mukuni bagwi, baksa borok le bwkha mwnwi montri wngna bagwi, bubagra le chwla bo naithok kok bo khwnathok Tripura hani hero, bubagra no je chajakya je hamjakya, bono khe hwnwi zero, bono khe hwnwi zero, bono khe hwnwi zero, taibo jasini. Bubagra belai belai khe bwrwi rokno priority rwgo. Kwchak kwkhrang khlaigwi tini achuk phaigwi tini bwrwi rokno ang belai belai khe khulumung yapharo tei hambai ma rwgo. Nokni nukhung, nokni samungno yakarwi tini chobago ongkhorwi Greater Tipraland ni je chobano hamjagwi phainai chini takhuk tei bukhuk songno ang belai belai khe hambai rwgo. Chini bubagra bising tini je chini manthai, chini tongthai, chini chathai chwng mannai. Chwng 70 75 bosor chwng National Party khlaigwi chwng phaikha, phiyaba chini Tiprasani kuno thangani chini kuno hamkhrai kwrwi. Tiprasani area go hwnkhe twi kwrwi, lama kwrwi, hor phang kwrwi, chwng omo hai khe bosor bosor tongwi chwng National Party khlaigwi chwng thokejagwi phaikha. Phiyaba chwng tabuk jotoni jaga gono social media go tabuk jotono mwkhang hai chwng mobile twigwi chwng naigwi tongo, jotono kaham hamya bebak orono nugwi tongo. Chini bubagra, chini Tiprasa 19 ta dophano mwthang kwlangjani bagwi tini boni sak hamya twtwi bo bahai khe choba khaiwi chwng bono si biswas ma khlainai takhuk tei bukhuk song. Chini Greater Tipraland jotokhon manya sak chini bubagrano chwng loge ma rwlainai. Chwng kha baksa ma tongnai, chwng thansa ma tongnai, chwng yapri baksa ma tongnai. Chwng thansa tongma bai se chini chobano chwng sak. Chini bukhukjwk, chini TWF ni secretary jwk sai kwlangkha, belai nangmani kok. Aboni bisingo teibo sai kwlangkha, chini tini pandani achukphang, bologo swijak tongo, Greater Tipraland cum Constitutional Solution ni bai kok salainani. Tini ang belai no muitu mano, kha khamo tongthogo, om hai khe chini joto ani takhuk bukhuk songwi malai khe hwnkhe hwnkhe chini hani kok, chini dukhuni kokno ma sanai ma phaio hai se. Tangwi hindi, ang bar bar no prai no sao, jephuru ang sujuk mankha, mo hai khe mairok mankha hwnkhe ang ma sao. Chwng wngkha poknai jat rok. Chini borok rok wngkha dati no pogwi thango chwng. Lai thangman jinis no dati no pogwi thango. Kutung kutung wngwi phuru simi chwng sapta kaisa khe thwi ula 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 wngwi tongo. Aboni yagulo hwnkhe chwng pogwi thanglaio chwng. Abo wngkha Tiprasa rok chwng. Jotono kosto khai phaikha. Tini ang norokno belai no paiphlaiya hambai ma rwo, 2021 ni simi tabuk 2024 ni February tini 22 tarik jora. Tipra Mothano hwnyawi Bubagrano logi rimani bagwi norokno chwng belai no paiphlaiya hambai ma rwo hai se. Tamni bagwi ang tini sanani muchungo, 2021 o jephru TTAADC government form khainani se swkang, Tipra Motha para amchaio thangwi kuno dino phano saya kuje. Tipra Motha sorkaro phaikha hwnkhe norok chakiri mannai, norok nok mannai, norok je norok nangmani manai hwnwi jibono saya hai se. Tipra Motha lukuni hamari bai, Ishwarni hamari bai tongmano phaikha hwnkhe Greater Tipraland, Tiprasano constitutional solution rwnai o kok sai phaino tini lukurok tini sak jora Tipra Motha bai tongo, bubagrano poito tongo hai se. Tabuk 72 bosorni kokno ma sanai, kisa khurchai ma sanai hai se. Kwchak kuphur kwkhrang chekhra aitra maitang belai paikha. Tiprasarok teibo tola kwrwk kha hai se. A tola kwrwngmani bagwino chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur nono ano chwng jotono mwthangnani bagwi swmai tangwi ongkhor phaiwi norok logi rwmani bagwi norokno se belaini paiphiya hambai ma rw hai se. Phiyaba tini ang sanani muchungo tini oro koyekjona jara jara BJP hamjaknai rok, CPM khainai rok, IPFT khainai rok borok kwbangma tongo hai se. Tini borok tam sai tong? Tipra Motha kwrwi kha, Tipra Motha painai kha, bubagra bo tabuk Tripura phailiya hai se. A kok kwbangma sai tong hai se. Tipra Motha tabuk meeting bo khailiya, aswk agini hai MLA man thangkha, MDC mankha, EM mankha, borok tabuk meeting khailiya hinwi sai. Bwkhao meeting o hapjak, a bwkhani meeting o kebo sokomorwi manya. Yokna muchungmani bwkhao hapjak, abo kebo sokomorwi maya hai se. Abo jotono bwkhao tongo. Meeting khlai lai si paiya. Chwng khoito meeting khai kha agi, tamo chini borokno chwng sichar nangnai. Tamni bagwi chwng Greater Tipraland san, tamni bagwi chwng constitutional solution san, aboni reason saimana nango hai se. Tini chwng tamo nuk, baksa baksa media ni twibo chwng nukha hwnkhe Tipra Mothani neta rokno tabuk mankha hwnkhe guli kongna nangkhanai sao. Ang tini sanani muchungo jara a kok sai tongnai rokno, jara jara a kok sai tongnai o amchaini phano tong hai se, jesa phano thwng. Guli chawi thwinai nang hwnkhe, nini borok bai thwinai nang khe, ang Suraj Debbarma ang ready tongo guli chanani bagwi hai se. Tiprasa rok bo ready tongo guli chainani bagwi hai se. Guli chai diba chwng. Citizenship Amendment Bill 2019 o TSF rok jephuru andolon khaiphuru madok bari guli ma chaya diba? Maniya. Buini bosongni borok bai TSF khainai commandant, assistant commandant Makhasin Jamatia, Kiran Kumar Jamatia guli kokjaya diba?